Shalom. Hami sian paralado HKBP Metro Pasahaton. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Asa masuk kita tupar menggota imadi Minggu patuluhon dung Trinitatis martang yang nahohom mahita. Amin. Tapujima Tuhata marende mahita sian buku indita nomor 574 ayat sada duhot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumpalangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, nina ibana do, haholongon saleleng-leleng na hubain maka holongiho, dibaheni hutaitiho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na hatu dosan, sailehon jalapatu bumadihami haporseon nasitong, tambai ma haporseon nami ganupari asalam togu, leon madihami holong ni rohana so mamar pangasi asa holong rohanami diho, dohot didongan nami julma. Lehon dihami pakirimon namangolu, asa maras ni rohahami mamain lomo ni rohami. Saya oloi ma pangedoan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende kita sian buku endeta nomor 117 ayat 4.
Tangihon hamuma patik ni debata, iman atar surat di Sada Petrus 5 ayat 5. Losongoni mahamu akana umposo, unduk mahamu di akana tumunggane. Alai saluhutna mahamu manolukon haserepon sama hamu, aidialo debata doaka na ginjang roha. Alai dilehondo asi-asi tuaka na serep maroha. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marinde hita sian buku endeta nomor 686 ayat 2 saatro di ayat 3. Tato potima dosata tuadopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nada ngolon, ro tujoloni habangsa habadionmi, manopoti jala manganggu kondosa nami. Mansai jojot warsai hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambaena nami naroai. Dang haulongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang donga nami, dang doson diri nami hubain hami, dibaheni, tama dori masanmu jala umanmu hami, tu hamatean ni saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi. Mangi dosiana sarohanami, hasesaani dosa nami saluhutna. Saya urupi mahami, paubahan rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haolongani roham si panguluhami, dohot alani guarmu nada badiai. Ale Tuhan, saya asima roham dihami halak nada ngolon. Amin.
Baga-bagani debata taringo Tuha sesaani dosata. Molo tung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiota diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai. Jala ibana do pardenganan taringo tu dosata, alai dadaholan taringo tu dosata, dohodo taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon mandi di bata na dikinjang. Amin. Marende hita sian buku endeta nomor 25 taindehon holan ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion ima tarsurat di Endewalu ayat 5 sahat rodi ayat 7. Tajahama marsikat sorin. Ise do ulaning ibana nama naik sian halonganan jalamar pangusandean tu hasudungan ni rohana ditoru ni hau ute manis au menungguli holong ni roham. Laos disido diai inataho, disidoho ditubuhon namon nubuhon ho. Bain maau songon titin sahab tu bagasan roham, songon titin sahab tu botohonmu. Aitung na gogo doroha holongoni, songon gogo ni hamatean tahe. Tung na jorbut do pangi buruonai, songon jorbut ni banua toru tahe. Nalana-lana do songon nalani api, songon hilap sian Jahoba. Ro pe aka aik magodang dang tarborhosa anggoroha haolongoni. Jaladang taraup aka batang aik. Tungsura pe olo sadabawa mangalehon nasa arta penyopna di jabuna bain ali ni roha haolongoni nian dang paduli ibana disi. Ima sahatna martua ma akana tumangyon hata ni debata jalana ompyopsa. Amin. Marende hita sian buku endeta nomor 440 tolu, taindehon ayat sada dohot ayat tolu.
tindakon maha porseotai songon na hina tindakon dongata saha porseon di sandok portubion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargogo na suhatu dosan na tu palangit doho tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhoni si Maria na gabe-gabean si Anton di parbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu bano turu dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohor namate. Au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopani halak Kristen akan nabadia. Dohor dihasesaani dosa. Dohor dihatai namandok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate. Dohor dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting di huriata di minggu sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Tabegema titing nama ragam di Minggu Tosadarion Minggu 21 Juni 2020. Parjolo Goar ni Minggu. Goar ni Minggu Tosadarion Ima Minggu Tolu Dung Tri Nitatis. Topik ni Minggu Pajongjong Bagas Namar Tua Rak Mahita Makahonguluan. Topik ni Minggu Tosadarion di bagasan ngeluta siapari. 2. Namoding Nunga jumolo delap tuhata ima sadaina. Salam boru gultom opung rakma. Tutup usia 84 tahun 7 bulan. Nadia hari Senin tanggal 5 Juni 2020. Sian Huta Telu A Adirejo Lunggu Tolu. Jalanunga di Patupa Huriata acara pengapalion Nadia hari Minggu tanggal 21 Juni 2020. Nomor telu. Sosialisasi peribadahan new normal. Sesuai dengan himbauan pemerintah dan PGI, Persatuan Gereja Indonesia, yang menegaskan pelayanan peribadahan akan dipersiapkan dengan kondisi new normal mengikuti protokol COVID-19. 1. Gereja HKB Metro mempersiapkan diri untuk melaksanakan peribadahan di masa new normal pada waktu yang belum ditentukan. 2. Menghimbau kepada jemaat yang sudah lansia, rentan terhadap COVID-19 dan anak-anak sekolah minggu yang sulit dikontrol untuk mengikuti protokol kesehatan untuk tetap beribadah di rumah. 3. Menghimbau kepada seluruh jemaat yang mengikuti kebaktian wajib memakai masker. Bagi yang tidak memakai masker, tidak diizinkan mengikuti ibadah sesuai protokol kesehatan COVID-19. 4. Menghimbau kepada jemaat yang kurang sehat atau sakit agar melaksanakan ibadah di rumah masing-masing. 5. Gereja HKB Metro akan membenahi dan mempersiapkan sarana prasarana untuk persiapan pelaksanaan ibadah new normal.
A. Alat pengukur suhu. B. Tempat duduk diatur sesuai dengan social distancing. C. Tempat cuci tangan, sabun antiseptik, dan tisu. D. Penyemprotan disinfektan sehari sebelum dipakai beribadah. Parhepengon, boy mata bereng na di kolom tertera di isi. C. Ucapan selamat ulang tahun. Turuas ni huriata nama ulang tahun kelahiran, doho nama ulang tahun pardongan saripeon, mamukka sia tanggal 22 sampai dengan 20 Juni 2020, hami sien perhalado, pasahatun selama ulang tahun. Setu hatta mana-mana baik akka silas niroh dihita. Tengok mahatan itu hatta di 2 Tesalonik 3 ayat 5. Saya ditugu-tugu Tuhani marohamuna tuholong ni rohani di bata doh tu habengeton ni Kristusi. Songoni matiting di bagasan minggu tu sadarion. Moleate marisi di ruas. Nang pasatu subangan ucapan syukur. Janji iman dohot pilihan na hobar tu pakobasion di tonga-tonga ni huriaton. Molo tung adong nasala panuratan manang dak tersurat dope di titik tahun boy mata pasahat tu perhalada di hurata asalam tu di pos na pakobasion di huratan horas tangyang pangudadianon na niuluhon amang sitwa JPE sihan. Salam, tapasadaro hata, martangyang mahita. Puji-pujian, hamuliateon, toktong di pasaha rohanami tuho ali Tuhan, di bagasan ni tikion. Sian asihulong ni rohamdo tu Tuhan, boy hami, pajupang di tunga-tunga ni rihamon, marhite, ima Tuhan, perminggu nami, di saluhut na Tuhan mangido hami gomostu tangamu. Ramoti mahami ale Tuhan. Ajari hami tok-tok Tuhan. Ima nama katahon hatam. Naik pasahaton nami saluhut na. Utong-atongan ni akar ruasmu ale Tuhan. Asa tok-tong ruasmu saluhut na. Martambah haporsion na. Di nama muji pasangapon guarmu na bade. Nang petutu Tuhan gok akaparukilon ni namasa di tong-atongan ni ngolu. Asa saluhut na ruasu marhaposan tu tanganmu. Asi maroham ale Tuhan. Tuhan gomos hami mangido tuho. Dinamasa ditikyon ale Tuhan. Ima ropa rukilon hutong-atongan ngulu nami. Saluhut na Tuhan hami marsak dorohan nami. Menghadapi saluhut na namasaon. Alaipi Tuhan naing ikon dalanan nami. Alay na marhapo sa tutangamu do hami. Jalahoma Tuhan naman dongani hami. Ramoti mahami di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa saluhu na hami toktong di bagasan las ni roha. Mamuji pasangapon guarmu na bade. Dang na somasiho roha nami pajupang nasaruas di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan. Alay ni namasa ni kopit di bagasan ni tikyon. Saluhu na homa Tuhan na mga puli roha nami be. Na petoktok pakyon nami tiki nami. Nalaho mamuji pasangapun guarmu di tonga-tonga bagas nami marsada-sada. Asi maroham ale Tuhan. Pasu-pasu masaluhut na parpunguan ni aka keluarga. Asa toktong di bagas las ni roha di nama mujiho. Mauliati madiho ale Tuhan. Nang saluhut na Tuhan di aka rencana-rencana. Si ohlonon nami di tonga-tonga ni huriamon. Pos dorohan nami Tuhan na urupamu hami. Na ajaramu hami. Tarlumobi ma Tuhan pemimpin nami, pandita nami na manguluhok kami. Asa toktong mardalan marsada ni roha Tuhan. Boy marsangap guarmu toktong di tonga-tonga ni ngulu namion. Tarlumobi di jolom ale Tuhan. Saluhut na Tuhan hupasahat hami matuho. Naksatok kinay na pendeta nami na pasahakon hatam. Mangido do hami gomostu tanganmu. Ajari
asa toktong hatam Tuhan, saluhutna akarawasmu, marparbuwe hatami ale Tuhan, asalam margogo di bagasan ningolu, molotuk pero akana masa dohot akaparukilon ale Tuhan. Saluhutna Tuhan di pasatangi matutangamu de badiai, jalaramoti mahami di tonga-tonga ningolu nami, nangsongon isaluhutna pemerintah nami Tuhan, setoktong do tuho pasaton nami, ramoti nasida Tuhan, unang luas nasida marsak, unang luas nasida Tuhan mandele di akka di nama saun, alai marhapusat tuho masaluhutna, ahatop malum persahitoni Tuhan, boy hami rapak musia mangulahon di akan ulina denggan di tonga-tongan ni huriam, saluhutna daging dohton dinami Tuhan, upasatami matutangamu na badi, ramoti mahami di bagasan ningulu namion, mau liate madiho ale Tuhan, jalo matangyang nami, di bagasan gorni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, mangido hami tuho. Amin. Marende huriahita sian buku endeta nomor 150 sia ayat sada uhut tapasahat ma peleata naparjulo. Martang yang mahita. Dameni debata na sumurung sian salut na roha, ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras marita salut na, dihamuna akadamang dainang na hinaholongan di bagasan guarni Kristus Yesus, Tentu sudedo hita makalamohon manang makirim asa denggan sude keluarga ta. Asa denggan parumah tangga ta. Jala asa gabe tiruan. Jala tarberita dengan rukun harmonis dan sejahtera keluarga. Jala ditikion dihamuna amanami inanami dipakulingi hatari debata dohita. Behado patupahon keluarga yang harmonis, keluarga nagabe halamoan di debata, keluarga nagabe tiruan di tonga-tongani parngoluota, baik di masyarakat, di jemaat, terlebih-lebih di hadapan Tuhan. Ala ido padata di jolo ni debatanang di jolo ni jolma hatiha majalo pasu-pasu pardongan sarepeon. Alani amang dotam winang di akar maja na poso taidama hatani debata marhite Kolose tolu ayat 10 do 21 sada tatangihon ma inang amang remaja na poso bulung sohonon ma didok disi. Aka si paingot. Hamu aka perempuan, oloi hamu mahatani hamulian munabe songon natama di rohani Tuhani. Hamu aka bawah, haholongi hamu ma pardi hutamu nabe, jala unang maju king hamu maradopon nasida. Hamu aka dak danak, sadok pangului mahamu di natoras muna ay ido di halomohon Tuhani.
hamu aka ama-ama, unang gitari hamu aka anakon muna, asa unang madele, ima yang go sahatna. Jelas do naki ngamanginang behado ruhut-ruhut ni par saripeon manang keluarga marhite aka hatasi paingoton. Ima tugas dan tanggung jawab. Makarikoton tugas dan tanggung jawab songon ina manang perempuan, songon ama manang bawa, songon dana maradepon natorasna. Molo dido naking tu perempuan mangului aka hamulianna, ima aka ama, jala didok songon ama kepala keluarga namangluhon keluargai dang gabi lomo-lomona manang molo ina ibana dang gabi molo didok songon pangurupi di bawai dang gabi songon pembantu na si gaji-gajion manang gabi lomo-lomoni amatai tu inatai suang songon ido tong molo songon dana naking manang akayanakon nabui pangului di natoras halomuan di keluarga ido na dihirim sian turpuk jamai tahun siakitan waeng molo sitong ni tugas do tanggung jawab keluarga ima naking behado natoras marsahala mangluhon keluargai behado ama ina patuduan ngolu na mangului di Tuhani. Behado akayanakon mangului di hatani natoras. Lumobima molo diingot patik palimahoni. Asa sikopma natoras gabe situruan di hatanang pambayanan. Molo tajaha inang dotamu amang turpuk di ayat 10 pitui di dokdo. Jalanasa si ulaon manang di hata manang di pambayanan salut namai marhite-hite goarni Tuhan Yesus uhud madok mauliate di bata ama marhite-hite ibana. Lapatanna manang ahap tadok jala taulahon di bagasan keluarga di bagasan pardongan sari peotai ima dalata ima parhitiata mamuji de bata. Asa molo mamuji debata berarti ikon nadinggani do hape sipatu paon. Didok naking ama maka holongi ina. Ina mapersangapi hamulianna. Jadi dang boya tong menganggap amatai menganggap inai holan naboi suru-suruon. Tusat tuson majaga geleng majaga dana. Manang soi amai merasa ina nyon ina takudok. Jadi dang boi mardongan tu luar, dang boi paleleku di luar, dang boi mardongan tu akan asing ni holan amat tai. Adong mas ada ilustrasi dia muna kadongan sa porsiaun. Behado sahalak ama na terlalu kepemilikan yang begitu besar. Manang didok molo bahasa Inggris posesif. Terlalu posesif amat tai. Manang tu dia pa inat tai apalagi haroroni handphone waeng saya dipantau do. Tu dia do inat tahun. Jadi ilustrasion hati hai dang adong dope video call, holan telepon handphone dope. Saratiki di telepon amat tai ma inat tai. Di dia ho ma di jabu ama bu tina ho di jabu dah bah agi bege nyon ma blender dua yang di jabu ser enak blenderon makuling matong blenderon nging ser enak oh toho do apa enak taku di jabu inna matayat tong babotima terus alai di sadatiki HP lao mainat tahun tu luar. Roma amat tai. Idia homa di jabu. HP posroannya amat tahun. Ah ijabu nena taku atong ngamasi olau nang pedang pigalili kubereng ikon mula jual. Mula matong amat tahun
Apa yang dapat naik tahun? Holen pembantu, isukun mak pembantu naon. Bu, mana istriku? Oh pergi tadi pak, kemana? Keluar. Siapa kawannya? Sendiri. Oh ya udah lama. Ya setiap hari begitu pak, sudah lama tadi sejak bapak pergi ke kantor, dia langsung pergi. Loh, jadi setiap hari begitu? Iya pak, terus bawa itu loh pak, apa itu namanya yang bisa bunyi itu, yang bisa menghaluskan buah-buahan itu, blender. Tarsonggot matong amat tai dungi bege. Huroa, melepas lawin tai, adong mah huroa, colokan saklar ni listrik, los dibahan maisi om mata dana, asapos roan ya mataku, na DJ buau, blenderon mahu bobuan. Ibu om mata harus atong blenderon. Lau madok, na DJ budoi bana. Tercipta kebohongan karena terlalu posesif amat tai, dan dilehon kebebasan. Laho berkreasi, manang lau mardongan, apa rekod do mardongan ni natai. Marhitei dihamun akadongan sa porsiaon, tai dama. Kalau pasangan dari istri atau suami terlalu posesif atau terlalu keras terhadap pasangannya, maka pasangannya itu akan berusaha bagaimana dia bisa keluar dari kekangan pasangannya, sehingga terjadilah kebohongan-kebohongan, apalagi alani handphone sinuaingon. Jala boy dong muse sebalik namang dot tamuinang. Ala pagodaku gaji ni natai, pendapatan ni natai, sian amat tai, gabi lomo-lomo ni natai muse makatai. Tua matai. Dang gabi di parsangapi be amat tai. Onma nawabain sega muse keluarga. Banyak hal-hal yang kecil yang bisa membuat keluarga rusak. Bahkan sampai cerai. Apalagi nuaingon, udang do keluarga. Adong ma na disebut sirang so sirang. Adong ma na padau-dau. Dot akalan nasing. Alemarhite hata di bata ditikon naing di pasahat tuhat tatuhita tugas tanggung jawab songon ama ina di keluarga, suami, istri dan anak. Bagaimana keluarga itu menjadi keluarga yang bahagia. Itu hanya bisa terjadi ketika suami ingat akan janjinya di hadapan Allah. Itu hanya bisa terjadi ketika istri mengingat janjinya di hadapan Allah, bahwa dia akan menjadi seorang panutan, seorang teladan. Sehingga kalau dia ingat, maka keluarga yang diinginkan Tuhan itu bisa terwujud. Suami memberikan kasihnya, menghargai istri, demikian juga istri. Apalagi istri di Poda Raja Salomo di Bidu 30 ayat 10 sadai didok ina sori pada nabui si parbagaon ima sori pada na pangului di Tuhani. Melota jaha sudah isine pas do songone dokon ni upasani halak batak ima ina parbaul-baul nabulun parsakalan nasora mahiyang partataring nasora mitop. Lapatanna seorang istri, seorang ibu, dia akan berkreasi di dalam keluarga untuk menghadirkan kesejahteraan tidak hanya bagi suaminya, tetapi bagi anak-anaknya, bahkan bagi pembantunya atau orang-orang yang bekerja bersama dia. Ido singotan akan aka perempuan. Dang songon namasan waeng, adong do intermesio waeng di Facebook manang nadi media sosial di dokon adong sadada da anak martangiang matangiang na songonom matangiang na Tuhan bain ma handphone nio maki sega manang mago ay dakya be di parduli honau. Sampai ada intermezzo yang seperti itu karena
Banyak sekarang ibu-ibu yang terpaku pada media sosial, Facebook, sehingga lupa untuk mendidik anak-anak. Sebaliknya, diaka yanakon didok naking molo aka yanakon gabi pangului ma dinatoras. Alai dang mungkin pangului dinatoras aka yanakon molo suadong tiruan na dinggan dibaen aka ama dot inatai. Jala dang mungkin dak dana bui ajaron molo dang adong na dinggan dipatupa amatai dot inatai di bagasan keluarga. Gabe marisuang ma lu janina toras. Mangalului narikot di keluarga. Alai molo denggando dididik akayanakon dang apala di pamanja rupani alai adong prinsip yang tegas mengajari anak-anak, maka di kemudian hari dak kipe diingot malagu sekolah minggu na dokonna molo hui ngoti sude lo jani dai nangi marmudu wau siana met tuna balga dot udutna. Gabe diingot mahalu jaun ni inana lau parorot ibana. Jala odo si ingoton siana kanatoras apalagi nakin didok. Unang maaka ama manggitali aka yanakon lapatan na dangsay na alani aka nama sarupani digitali alai molo mardongan muruk pe amatai marsuru aka yanakon manang dengan kekerasan ipe termasuk dua manggitali dak dana ujung nada dana kipe kaku ujung nada dana kipe bingung buat ini salah buat itu salah aku mau bagaimana. Ale molo denggan dididik. Jala ikon luja donatoras mendidik akayanakon. Asa marparbue didikani. Asa songon lupasan ya Jerman madok. Tumagot doho tangis tiki dak danaki met daripada tangis so dung balga dak danaki. Lapatan na tumagot doh hita manginang. Loja hita sampai tumatangis lao marmudu-mudu mengajari akayanakotai. Asal madung haduan hasia ibana. Las rohata. Daripada sebaliknya ala tapa manja gabesiga ibana dung matoras ibana dung dewasa masuk ibana tu penjara tangis mahita tong. Apakah ini salah didik? Om masih para tetehota. Ala ni doria muna kadongan sa porsiaon molo didok topik ni minggu ta didok pajong-jong bagas namar tua behado kita masing-masing keluarga kita, keluarga Kristen membangun keluarga yang bahagia. Tidak ada kebahagiaan tanpa penderitaan. Artinya meskipun kita membangun keluarga dengan susah payah, karena memang harus beradaptasi, apalagi mau di bagasan keluarga, mau didok baru menikah nasida misalnya, pasangan itu memang 3 bulan dotong berbulan madu, habisi beradaptasi matong amatai tu inatai. Dungi romu sedak dana beradaptasi mamuse amatai dor inatai tu dak dana sambil mengajari. Lam liling muse lam hot ma parsari pani imani dokonna hot ripe. Hot di parsari peon. Asa marhiteon dia muna kadongan sa porsiaon hita salutna songon ama ina ianakon. Mari membangun keluarga yang bahagia. Mari membangun keluarga yang sejahtera. Supaya keluarga kita menjadi teladan di hadapan Allah dan di hadapan manusia. Kiranya Tuhan menolong kita. Amin. Martang yang mahita. Moliate ale Tuhan di bata ama anak dokter di perbadia di hatam. Nang marsaringar di hami di tikyon. Na manungguli asa bui hupajengjok kami bagas na martua. Gabe halomoan di roham ari Tuhan masing-masing keluarga nami. Tuhan saihoma Tuhan apa hoton naka perdongan sarepion di halak Kristen. Lumobi keluarga-keluarga na jujut Tuhan di bahen aka pertengkaran. Saihoma Tuhan apa ingoton nasida asahot nasida di parsarepion. Diingot pada na di jalo ditiki pamasu-masuan parsarepion. Ali debata pasu-pasu nang sudi keluarga nami Tuhan.
ama ina dak dana Tuhan. Pargugui aka ama dot ina marmudu-mudu mendidik aka yanakon. Suang songoni lehon rohana mga tusi tu aka yanakon. Laho mangului natoras. Asi roham ale di bata. Pasu-pasu masalutna. Suang songoni Tuhan. Di keluarga na marhabot ni roha. Say homa Tuhan na mga puli jalan margugui kon. Ale Tuhan di bata Jehovah. Huhasi hola kami do Tuhan. Ngolu nabui rap muse Tuhan marminggu di bagas joromi di new normal alani Tuhan ho mana totong Tuhan mangaleon partikian na lehet Tuhami asima roham mali di bata salut nama Tuhan sudi akan namasa nahu parikulo kami di bagasan keluarga nami be ho mama nugu-nugu dohot manorangi rohanang pikiran nami jalo matangnya namion asima roham marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde hita sian buku Ede nomor 110 ayat 1 rodi ayat 2 laus tapasat ma peliata. Tapauduk be marohatna pasahaton peliata tuadupan di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang odo haroroan di salut si leon-leon na dinggan dot na sauli basa na mauli utus. Upasat hami masiana nilon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabiwap na hucus di julom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa uparasya kami pelianon. Pati buluhan na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan ami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silon-leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok ngoliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ali yang manamina di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu, sai saud malomo ni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matua misa dari nanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon paresa nami, di dosa ni dongan amar dosa Tuhan. Unak kami togi untuk pangujunan, palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama boina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama boina tuho jala di pasaron ma damena tutor dim. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him.